Bwana sifiwe. Hallelujah. Niba utarimo Yesu uri. Reka dukoma amashyi twakira Frank. Thank you so much. Yes. Yes ashimwe. Ndabaramukije mu izina rya Yesu Kristo. N'ijambo rimwe ndanezerewe kuba ndi hano. Sivuga byinshi wenda turaza kubona umwanya uhagije ni mugoroba. Reka turirimbe umwanya muto. Ngo wahe icubahiro Mana. Izina ryawe rihimbazwe. Hallelujah. Ushirwe hejuru. Mitiyo kirakuramisha. Habaritwe Mana. Hallelujah. Amen. Ibyishimo byinshi mu mutima. Banize kumfasha kugira ngo mbashe kubijera kugira ngo tubane twese. Nimere babwira no magambo mu ndirimbo. Uretse piano nta kibazo. Nari numvisha yage gucuranga ngenda mubwira ariko hari akandi kari kaje. Singira playlist jewe. Imfati hano niyo nza ndirimba. Ariko mucuranga imfata clavier. Haje magatero kavuga ngo Torisiara kwiyakanye urahura bikumusaya natenda vuga Yesu we wanje harahari wanje harahari bishikitera kavango Torisiara hallelujah kwihakanye urahura bikumusaya nanje ndavuga Hallelujah. Musabwa karibu papa. Ngwino. Twari tukumuranye na musabwa. Twarabanyige. Bwana sifiwe. Amen. Hallelujah. Niba
utarimo Yesu rimiki niki kiri mu mutima wawe? Pentecost wanasifiwe. Kandi niba uri hano ukaba utazi Yesu, ukaba utaramumenya, ngo ufite inkuru nziza, banguka vuba witinda umukiza tarava yo aguteye amaboko agukize kuri naje kuririmba ndakindi cyanzanye kandi Imana ibiduhe. Yesu aracezesha amaraso igorigoturu nimugoroba turaziririmba zose tubimara. Hagira umuntu ansomera murambabarira ndonondi mukujana ibintu zose na Bibiliya. Niba mpanje kuba umuvuga butumwa simbiza ariko sinzi ko no bishobora. Abaroma ibice 5 umurongo wa mbere nubwo batuhasoma biraravuze ngo ubwo twatsindishirijwe no kwizera ngo dufite amahoro ku Mana Mwami wacu kubw'Umwami wacu Yesu Kristo. Umuntu wese uri hano ndabizi ko afite amahoro ku Mana. None duhimbaze ngo abafite amahoro ku Mana. Bibiliya avuga ngo niba nta kimitima yanyu bacera urubanza ngo muratinyuka. Ngira umuntu kwegereye ngo tinyuka. Twagiye yindi papa. Zawe
mana we zamura ikiganza cyawe ukwiriye ukwiriye dusirimbe Mana ishimwe himbazwe haleluya kanisa ryabaye ryiza aba bantu babaye beza Joyous sinabimenye mwambwiye nanje kambara nifomu niba mugaruka mwambaye guca mumbwire nanje mpindure tujanije siko kwiza baya ko nanje ndi Joyous Mana ishimwe we ndi Kigali mana we Uchubahiro Gato samuri biganza tugiye Imana Uchubahiro hasigaye minota 6 sebene turasiririmba ni mugoroba atari gahunda nyinshi siko ameni tukana wima ameni Imana ishimwe ko turakomanga turi
twinjira neza nimugoroba ariko ndanezere kubabona yemwe tuve ngo sajya ndirimba urukundo rw'umukiza wankuye mu komeza namwe mwafashwe ngaho mukomeze gutyo sajya zamura piano papa sajya ndira umusaraba Yesu abari tuwe sajya ndirimba umukiza wankuye mu ijima sajya ndira umusaraba wa Yesu
uwizera ari hehe naza duterere haleluya ubuzima bwawe uzamura ibiganza haleluya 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 zamura ibiganza dutange haleluya iyo tuvugirize Imana karungu haleluya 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 nari mutungiye ko reveraje ariko profitiyemo ahise asingiriza mikoro dutange haleluya arambwiye ngo sinkomente kandi haleluya itarimo ka komantere iki gice ariko dutange haleluya